mester parkeo. Ke men esei ta hopi bon foral awor ki abo komo studiante ku bo no mester paga e bedragnan. I ya, mi ta hopi sigur. Mensahe ku mi lo bisa, ku mi lo duna pa tur studiante, dus no solamente esunnan ku ta bayendo Hulanda, pero tambe esunnan ku ta keda Aruba òf bai Merka, ta ègt siña kon pa budget, dus ègt siña kon pa maneha bo finansia, asina bo ta mas trankil tambe durante bo estudio i tambe ora bo kaba. Ke men ora bo kaba, ya bo mester anda tambe ku plaka, dus si bo ke kumpra un kas òf kumpra un outo tur e kone, ke men ami ta bo djis siña kon pa budget i tambe lesa hopi. Dus lesa buki ta ègt yuda bo yega masha leu mes den bida. Generalisá, ke no tin un spesifik, pero ban pone na Aruba mi tin CMB, dus esei mi ta usa ya pa Aruba leni, pero tambe ya pa si bai vakansi tipo di kone bin Aruba e ta mas fásil. Con e informacion aki ta sinti pa bo? Wel, ma e hopi informativo, vooral e parti di e five bucket, con bo ta hinca bo placa den otro pa savings, so mi ta esey importante pa pa no go broke, pa pone asina. Y e parti di trahador, ken pa traha e bono, pa ora bo settle in di un aña bo cuminsa traha, bo spara bo placa pa bo tin menos debe y pa caba bo studia, ki bo a studia pa bo cabe den mas trempan posibel tambe. So esey nan mi a haya puntonan hopi importante cu Franklin a point out y mi a haya esey informativo. I risibi un buki gratis. Tambe. Danki. Sí. Ta basikamente normalmente bo tin un kuenta di banko pa tur bo gastunan mensual i un kuenta di savings ku bo ta usa pa bai biaha òf pa emergensia, pero e five bucket strategy ta basikamente un metodo ku bo ta usa ku bo ta parti tur bo prioridatnan, e kategorianan aki den kuenta di banko. Ke men bo tin sinku, ke men un pa bo gastunan mensual, un pa emergensia, un pa invester, un pa self improvement y e ultimo ta pa bai biaha, ken pa bo echt enjoy di bida awor aki no despues. Ke men ora bo a usa tur sinku, esei ta yuda bo manea bo finansa y bo ta den full control di unda bo placa ta bai. E ta un impresion pa mi, e ta algo mi ta sinti mi hopi contento y orguyoso cu el a tuma iniciativa pa bin yuda tur e muchanan pa bisa e ta un stoot no pasobra hopi biaha ora bo ta bai bo so bo no ta dushi pa bo no tin sufisiente informashon e ora aki ku e ku loke e ta hasiendo e ta hopi bon mi ta hopi orguyoso di djele ku el a logr'é i pa logra un bisa kompilá tur kos huntu pone un buki ku e por yuda e buki ta keda komo un rekuerdo. I ku tur loke bo mester bo ta bai bek na buki. So e ta hopi hopi bon. Danki. Thank you. Echt mi por bisa danki na CMB i tambe ya dus tur hende ku ta involvi den e evento aki pa yuda e studiantenan. Ke men mi ta hopi kontento ku tur studiante awe por risibi un buki i tambe ku nan haya informashon hopi amplio i nesesario asina nan por bai pa e next step den nan bida kual ta studia afó i tambe si nan keda Aruba òf ta sigui studia tambe lo yuda nan mas hopi paso tur e informashon ku m'a duna awe nan por implement'é tambe na Aruba. Ki ta ki mas importante ku ta laga estudiantenan bai ku nan pa pa nan Si, mi ta kere mi ta kere e parti di ku awor aki ku m'a kaba i bo ta wak ku dor ku bo a traha asina duru tur e aña ku awor ki nan sa ku ey bo traha duru e ta pay off. Na fin ku tur e parti di budgeting di maneho finansiero ta ègt yuda bo durante bo trayekto i despues. Ke mi esei mi ta kere mi kier a duna tur e studiantenan pa nan realisá ku wou, bo sa, bo por ègt yega leu asina.